Шупашкар хулин хисеплӗ ҫыннине палӑртас енӗпе сасӑлав малалла пырать. Кӑҫалхи ӑмӑртӑва ҫиччӗн хутшӑнаҫҫӗ. Тивӗҫлисем хушшинче Раҫҫей тава тивӗҫлӗ чӑваш халӑх художникӗ Праски Витти. Ҫут тӗнчере пурӑннин пӗлтерӗшӗ ҫинчен калаҫса кайсан Праски Витти эпӗ генисемпе калаҫса курнӑ. Ҫакӑ чунри уяв, чӗре савӑнӑҫӗ тенӗччӗ. Вӑл 1979 ҫултанпа Европӑри чылай ҫӗршывра, США-ра, Индипе Японире хӑйӗн хайлавӗсемпе тӑван чӑваш халӑхӗ ҫинчен каласа панӑ, сумне те самаях курнӑ. Юрий Викторов искусствовед Праски Витти пек ӳнерҫӗсем 100 ҫулта пӗрре анчах ҫуралаҫҫӗ тенӗччӗ. Ҫакна тӗнче те асӑрхать, ун урлӑ чӑвашӑн чӑн сӑн-сӑпатне курса пире ытларах хисеплеме пуҫлать. Хӑйӗн искусствине, ӑстисене хаклама пӗлмен халӑх курӑк пек типсе каять текен художник хайлавӗсене вилӗмсӗрлӗх кӗвелӗкӗ ярса хӑварать тейӗн. Вӗсем чӑваш тумӗ ҫинчи тенкӗ пек таса ҫутӑпа кӗмӗлленсе тӑраҫҫӗ. Халӑх хӑй тискерленсе кайса, тӑнне ҫухатса, ывӑнса, сапӑнса, чухӑнланса пӗтес мар тесен ун тӑрӑшас пать, пӑхас пать хӑйӗн художникӗсене, поэчӗсене, артисчӗсене. Венгрсем мӗнле калаҫ? Эпир пӗчӗк халӑх. Нимпе те мала тухаймастпӑр. Ни танксемпа, ни самолетсемпа, ни автоматсемпа, ни тракторсемпа, ни поездсемпа. Пирӗн чи малта пулас пать культурӑпа. Культура тӑрринче пулас пуль. Вара эпир сыхланса юлатпӑр тесе. Венгрире Виталий Петрович 16 хут пулнӑ. Унтан вӗри эмальпе ӗҫлеме вӗренсе таврӑннӑ. Унти курав валли ҫулталӑкри чи лайӑх ӗҫ хайлама пултарнӑ. Праски Витин пултарулӑхӗ нумай енлӗ. Художник-монументалистӑн ӗҫӗсем Раҫҫейри тӗрлӗ хулана илем кӳреҫҫӗ. Мозаика, сграфита, керамика. Шупашкарти правительство ҫурчӗ ҫинчи ултӑ метрлӑ витражра, сӑмах май, 1476 тӗрлӗ тӗслӗ кантӑк касӑкӗ. Ҫуллӑ сӑрӑпа та, гуашьпе те ӗҫлекен ӑста кӗнеке илемлетессинче те кӑсӑклӑ. Шкула кайичченех вуланӑ Нарспи ӑна паян кунчченех тӗлӗнтерме пӑрахман хайлав. Чылай ӳкерчӗкне вӑл ҫакӑ чӑваш пурнӑҫӗн энциклопедине халалланӑ. Юлашки ҫулсенче те ӳнерҫӗ тӑтӑшах инҫе ҫула туха-туха кайрӗ. Турцире иртекен тӗрӗк чӗлхипе калаҫакан художниксен симпозиумне хутшӑнса тӑчӗ. Пысӑк ӑстасемпе юнашар ӗҫленӗ чухне чун ҫӗкленӳллӗ те ирӗк, канлӗ, никам та чӑрмантармасть, тет Виталий Петрович. Хӗвӗшӗве юратман ӳнерҫӗ пандеми пуҫлансан та пуҫне усмарӗ, яланхиллех хавхаланса ӗҫлерӗ. Хӗлӗпе килте ӳкерсе лартӑм. Пӗр икҫӗр ытла ӗҫ пулчӗ. Ну, вӑл графика тӗсӗнче ӳкерчӗк мӗнпе гуашьпа, тушьпа, кӑранташпа ӳкернӗ ӗҫсем. Пысӑк ӗҫсем мар, анчах та вӑл ҫав тери мана ну, хавхалантарса пычӗ. Унӑн хайлавӗсене курсан кирек кам та куна чӑваш ӳкернӗ, чӑваш ҫинчен ӳкернӗ, чӑвашла ӳкернӗ темелле. Чӑн-чӑн халӑх художникӗшӗн ҫакӑ паха та. Праски Витти хайлавӗсене никамӑннипе те арпаштараймастӑн. Вӗсем ҫырас меслетпе, тӗссемпе анчах мар, саслӑ, кӗвӗллӗ пулнипе те ыттисеннинчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Пине яхӑн градусра хӗртсе эмаль ҫине ӳкернӗ ҫыруллӑ, юрӑллӑ картинисемпе художник халӑх чунӗнчи поэзие, чун-чӗре хӗлӗхӗсене тивекен кӗвӗсене нихҫан манӑҫа кӑларма пами палӑк лартать пек. Халӑх сӑвви, юрри, халапӗ, тумтирӗ, йӑли-йӗрки, вӑййи, ташши питӗ пуян та хитре. Художникӑн хайлавӗсенче яланах ӗмӗрхипе хальхи вӑхӑтӑн, авалхипе паянхи чӑвашӑн калаҫӑвне илтетӗн. Ҫак диалог пире шухӑша ярать, малашлӑха хӑюллӑнрах тепӗр утӑм тума вӑй парать. Эпир пулнӑ пирки эс те хитререх курнан, эс пур пирки эпир чапа тухатпӑр, юратнӑ халӑх. Пӗрле пурни мана килӗшет, кӑмӑл тулли. Урӑх калас, ӗҫле, ӗҫле, нумай ӗҫле, хуна ху хисепле, юрат хуна. Уҫӑ хула, Открытый город порталта утӑ уйӑхӗн 23-мӗшчен Шупашкарӑн хисеплӗ ҫынни ят илме тӑратнӑ ҫичӗ кандидатран иккӗшӗншӗн сасӑлама юрать. Ҫӗнтерӳҫӗсене Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсем палӑртӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Игорь Ульянов.